Unruly Evil. Pass auf. Do bin ich kemma. Do is er schun widder. Pass auf. Einer schießt noch. Jetzt blieht er. So, Leit, wie schaut's denn aus? Do geht's obi, do geht's aussi. Schaut mol. Do springt noch einer. Geht nimmer. E grüne Flamme. Pass mir auf. Ah. Ein Secret. Kann des sei? Geht des? Wie geht's denn obi? Scheiße. Oh. Des gfallt mir ja gar net. Pass auf, roter Key. Ach, do sin mer. Wart emol. Do war doch noch mehr. Halt des. Wo geht denn do hi? Ach, do oba. Wo soll des sei? Oh. Eine Knödelinvasion. Du, weg do. Ja, do fliegen se, die Knödel. Ja, do geht's uff. Wer? Wer? Kommt ihr daher? Der Hamperer. Mei schöne Lebensenergie. Pass auf, wenn ich do durchtigert. Wie ein Tiger. Geht des? Drei Medikits und ich brauch's net. Ja, jetzt hab ich die grüne Kugel, gell? Die macht mich unbesiegbar. Zumindest für kurze Zeit. Ein Key. Pass auf, bestimmt e Falle, ja? Lot mich durch. Die Moni stinkt. Oh. Ja, Burm, hab ich net gesagt, dass stinkt. Medikit brauch ich widder net. Do is zu. Wer? Do drin? Tatsächlich. Doamit, du undankbarer Hund. Des merkt er sich. So, was sagt er denn? Aha. Des sagt er. Geschnetzeltes. Der Rund bestimmt genauso. Mol wetten. Weg des. Exit, jawohl. Muss ich grad do uffie. Oh. Do sin se ja. Verstehe. Pass uff, erscht mol die Wickert. Die müssen weggert. Die stören grad. Und hinaus. Aber noch nicht in die Freiheit. Geht schon mal gut los, ha? Ja, geht doch. Ah, da draußen liegt er. Ja gut, loss en liegen. So, Munition. Nimm ich gern mit, gell? Und die letzte Mission hab ich perfekt abgeschlossen. Komischerweise. Wer? Er da. Na, nicht schon wieder sie. Die lästigen Hunde. Wer noch? Ja, so, da fliegen die Körperteile rum. Wer? Da drin? Da drin. Wo? Ach, da komm ich um. Sehr gut. Ja, das hat er davon. Roter Key. Ah, da is er. Hab ich schon gesehen. Jawohl. Aber einer grunzt noch. Ja, pass auf, bestimmt passiert wieder was. Mal wetten. Passiert nix. Gibt denn sowas? Ich mein, bei Doom passiert immer was. Wer grunzt da? Schwer. Alter, der Grunzer. Oh, Knädel von hinten, ha? Sorry, bissel tanzen. Aha. Wo is er jetzt? Du, geh weg da. Heilung. Was haben wir sonst noch? Muni. Einen roten Key. Ey, nochmal, gell? Da mal entschärfen. Wo kommt der her? Ah, da is e Tier. Knapp vorbei is er daneben, ihr Schädel. Blauer Key. Alter, Medikit brauch ich gar nicht. Komischerweise. So, wer is das da? Der verfolgt mich. War nix. Der plärrt noch. Wer schreit da? Der Große? Oh. Der Große, da is er. Pass auf, das blaue Tor. Du weißt, Tom, gell? Wie schaut denn aus mit dem Medikit? Na los. Ja gut. Besser als gar nix, gell? Pass auf, hau ma ab. Ab durch das blaue Tor. Ah, da springt er. Schädel, geh weg. Der Raum is ein bissel eng. Pass auf. Da kannt ich jetzt runnerspringen, gell? Mag ich. Wer? Du lästiger Hund. Da geb ich hie. Scheiße. Das is mal net gut. Der blöde Schädel. Ja, die Nervensäge. Aha. Wo is er? Exit. Kimm ich do ummi, ha? Aber eigentlich brauch ich noch e bissel Heilung. Schaut allerdings schlecht aus. Ja, Burm, hat sich gelohnt. Da kimm ich do ummi. Au! Meine arme Haxen, Scheißdreck. Jetzt stehen die do drüben, gell? Keine Heilung mehr. Springen mer einfach rein. Na gut. Der trifft e bissel zu gut für meinen Geschmack. Pass auf. Eine Alternative muss her. Oder vielleicht e Medikit. Ah, da is ja nix mehr. Hey, es is ja nix mehr da. Ah, da drüben vielleicht. Jawohl. Scheiße, sind die auch schon wieder da. Eine Rüstung, jawohl. Ach so, na gut. Net besonders viel, aber e bissel was. Da auch noch. Ja, gut. Es sollt lange, gell? Pass auf. Wo ich durch, ha? Okay, jetzt spring ich. Da unten rein. Und dann spring ich da rein. Und voll da oben, genau. Der Schädel, der macht mich wahnsinnig. Geb. Brauch ich gar nimmer. Ja gut, wir haben's.